Hello guys, nabonchauvin chibai. Tuni kho a hi video chomcha ga sem kit u hitin, ajeh chu kilhepna hi ajat jat um tan, kana sei jing up to date hi ni diuva kahet ho hi share kahin bol ji ahi. O, keima hi kaching mong mong e, kathem mong mong e tia thil ho hi share kahin bol ahi ji pon. Keima hin kahet ho hi kanam mite in, Kuki Zo chate in ihet diu kadeisah jeh ahi, keima hin video ho hi kahin sem ji bou ahi je. Keima jong hin kakichuh thu a, kakilam thu a, kanam mi dinga phante ti ho hi video ho hi kahin sem ji ahi bouve. O, hijeh chun tuni kho a hi isei kit diu ahile, kilhepna hi kidang kidang aumin, hijeh chun tua kahin sei got hi jan hi dunga kamudoh video khat ahin. Hiche kamudoh chu ipi ham ti ahile, ihet jong ihet sao jong hi maithei ahin. Hijongle alamdang jep in hia chu kahin sei ding ahin. Kilhepna hi itobang bang ham ti hi up to date ihi na diuva kahin sem ji ahi, awareness dinga. Ahile ga kisei le army kahi tia mi khat hin hotel a manager numei khat hin ama kom chun phone abol in, keiho hi duty kahiuvin, hichelai hichelai muna hi mi hijat na ding hi bu kangaicha uve ti hi order abol hi. Kilhep dan chu ga ve leu. Ahile order abol, pung ijat le nadei diu ham ati ahile, pung 12 vel a le bu chu kadei diu ahi ti ahin. Ahile anumeinu jong chun ahonsah in, manager ahin, hiche hi Arunachal Pradesh a thil lhung kasei ahin. Ahile amanu hin ipi abol tam ti ahile, ami jouse chu packing jong abol chai tauvin, mi 20 ham a ding chun. Packing abol chai jouva hin, ahile 12 hung val ta, hung val phat na chun call ahin bol uvin, ipi sei tauvam tile, Ma'am, online a payment kahin bol ding ahi je atin. Ahile online a payment bol kisa hi vang hilou ti ihet diuva pha ahi je che. Ahile online a chun payment kahin bol uve atiuvin, avetna ahile message chu hung lut na. Amanu chun ageldoh uva lou ahi. Online a chu payment abol chu message a hung lut. Ahung lut chu aman atahsan. Ahile nahet ding khat chu hiche message a hung lut kiti chu, a message a lut vanga chu account a lut lou ahi o. Ihet diu chu. Tulai mi lhep lhep dan, san dan chu. Message a hung lut chu aman atahsan chu. Ahile khatvei hi 20,000, aman chu, abu man u chu 7,000 bou ahin. Aneh achah diu man chu 7,000 bou ahin. Ahinla khatvei chu ahin thot. Ahile 20,000 ahin thot chu kakithot khel ahi ati. Ahile message a jong hung lut 20,000 chu. Ahile 20,000 hung lut chu, ma'am, hiche kahin kakithot khel in, kathot val ahin, 7,000 chu kikap nin lang adang chu hin le thot tan til. Amanu hin tahsan chu. Nahung kilah teng u jongle, hiche kale ta hi dam ati le nom lou hi. Anop lou chu ipi ham tile, abol dan u chu ipi ham tile, amahon 20,000 athot na chu message a bou hung lut ja, asum tahtah athot lou ahin. Duplicate hiche a message asem thei. Ahile account a chu imacha lut lou. Ahile numeinu chun ale ding refund abol ding chu tua chu 13 refund abol ahile. Ama account a imacha lut lou chu ama joh chun sum 13,000 chu lhep lha hi dinga um ahite. Mi chih dan chu. Hitobanga chu abol u ahin. Ahile khon khon na hi bula dinga jong hung talou u. Ahipoi iti hitam company lang hita tia. Adoh doh le ahile numeinu chun ahin kigel doh ta hi chu. Delhi abol bol jeng u. Bazar a ka um e, on the way, lampi a ka um pet hi ka hung lhun ding tai tai. Jat jat bol uva, delay tactics abol uva langa chu sum loidoh na ding bou chu agel. Akhon na chu numeinu na kiginmo phat na chu account a check ngai le account a imacha lut lou langa message a bou chu hung jia. Ahivang account a imacha lut lou. Ana kigel doh uva ahi hen lang numeinu chun hile sum tampi a lhep lha a um ding ahin. Hijat chu kahin thot ne ti ahin thot, kahin thot khel e ati ji diu. Lakh 1 ham hin thot jong leu. 7,000 bou chu kikat nin lang adang chun hin le thot nin. Ti diu ama chu lhep lha a um ding ahin. Hiche tobang lhepna chu ama hin akigel doh phat na chu sohcha ahin. Aloi ho adoh a ahile loi ho jong chu hitobanga chu min ana bol kha asao ahin. Hichun ichih theina diuva hitobang ho jong chu kilhepna aum e ti hi ihet na diuva kahin sei. Min sum kahin thot ne ati jongle account check louva imacha step lah lou ding, message seh seh chu hithei lou hi. Tulai hi min duplicate na jong ahin bol thei message hung jong chu. Hia chu, hichun ching thei u hitin, ichih theina diuva, hiche tobang chu natoh kha jeng jongle, hiche video navetna, nahetna, hitobang chu nana kihoupi lou dinga deisah jeh a hiche video kahin sem ahin. Atam thei toh min inam mite ho hetna dingin share bol u hite. Ajeh chu hiche hi awareness iha hilou uva ahile mi lhep lha, genthei chaga sum kilo ho, nahchang sala kikholdoh ho dinga chu 1,000 2,000 a ikilhem lha jong chu ana na jeng ahin. Hichun hiche tobang ho ito louna diuva awareness dinga video ho hi kahin sem ji bou ahi jeh le kakipah e, chan chu hen le.